Idol! Pa-shoutout yung shop namin. Padjak All. Shop. Bike shop. Ano? Pa-shoutout ng bike shop namin. Padjak All. Bike shop. Padjak All. Bike shop. Bike shop. Padjak All. Okay. Padjak. Oh. Padjak All. Padjak All. Padjak All. Ah! Pusang gala! Gago! Stop suggesting Bionis. Okay na. Huwag nga ang mga ganyang shoutout na yan. Puro kapastusan na ng mga naririnig ko.